Itu Sri Kandi CDK 3. CDK 7 ada 3 orang. Pak, awas mencelang ke Femi Kak. Iya, dorong. Saya yang takut ngeceleng apa? Nah, ini. Nggak apa-apa, kelihatan goyang bagus. Goyang. Nah. Nggak apa-apa, goyang kan lebih bagus, Neng. Daripada diem aja mending goyang. Goyang nggak enak. Kalau nggak goyang nggak enak tuh kata si ibu juga. Oh, ini dia. Oh. Ya, perjalanan off-road ini memang selalu menantang adrenalin ya. Iya. Aduh, ya Allah, Bang. Harus kayak gitu bagian goyang. Soalnya kalau ya, Bu. Itu adalah dulu jalur lahar. Mana dulu tambang pasir? Tempat penambangan pasir, Pak ya. Lalu tanami itu dragon, apa namanya? Dragon. Harus ditanami dragon. Dragon teh itu buah naga. Oh, buah naga. Buah naga. Iya, bagus kalau di bekas pasir tambang. Kalau saya mah mau saya tanamin kratom, Pak. Bener gitu. Biar hasilnya tinggi. Sejahterakan. Buah Awas, Bu. naga enak.